Selamat datang di channel Dipijat Bekam. Yang belum subscribe, silahkan subscribe dan like. Kali ini saya akan menerangkan atau mengajarkan tutor cara memijat anak yang berkendala atau mempunyai masalah dengan batuk kering. Pertama-tama kita pijat di bagian tangannya seperti ini. Nah, kemudian di bagian antara jempol dan telunjuk. Pelan-pelan ya, Bunda, sehingga anak itu merasa nyaman. Kemudian kita usap di bagian tersebut. Nah, oh iya, bila Bunda mempunyai minyak baby oil boleh dipergunakan. Kemudian kita pijat bagian keningnya. Pelan-pelan ditekan-tekan seperti itu. Kemudian kita usap, meringkas dari bawah sampai ke atas. Nah, seperti itu pelan-pelan sehingga si anak merasa rileks. Kemudian kita usap di bagian keningnya. Nah, seperti itu. Nah, langkah terakhir kita usap di lehernya. Bila Bunda mempunyai kayu putih, boleh dipergunakan kayu putih sehingga si anak itu merasa nyaman dan hangat di bagian tenggorokannya.